Aye mosoti, abanto mbarente etumbugerie egetureri. Ke, barabwo aba? Mbugerie aye ngotebie. Igo, abanto mbare babwate endamwamu. Nomanyete egento gekorokwa endamwamu? Endamwamu, Eh. ribero, na emoko. Ee, Eh. yaani okonyora omonto gose buna naye obwate eng'ombe, Ya, ta- abarende tobwati. Eh, ninkoa- nintware. Tiga ndagotebie, Eh. omonto obwate eng'ombe, Eh. bono omonto nare obwate emoko na eribero, Eh. ocha, manya amakorageria eng'ombe eria ekenyorini, gaki na bono ntabikie tiga Tari ndakoborie. kenyorini gioka, Yaani gaki yaani etabia entuambu kabisa. yaani naki orae eng'ombe, eng'ombe yaani ya eng'ombe eria Nyasaye atongete buya iga, onye ekenyorini eria eng'ombe ekwe. Eng'ombe nonya tari okwo, ekokore ya yabiarete moiso onde korora amabere akamire. Eh, eng'ombe yachakire Aria gwotia naende amatuko tari abere. ekenyoni gioka buna neri nabwate, Eh. yarageretigwe erangeti. Ah, Etari yaani etari embe sana. yaani gaki abanto tafadhali ne yaani sika Nyasaye, sika Nyasaye tafadhali tiga kogosera nonya yaani naki Nyasaye okwe ga gatongete eng'ombe, naroche ng'aki eye neye amabere, tiga omonto atware etugo yaye. Aya, tari eki gioka, nonya inche nainyoire ekemo. Chindamwamu echi chi chi chioka chioka sana chigokera abanto konya ng'aki nyarebe omokire korwa mwaye, ominyokire gocha mwago ase obwate egesima naende noo akobucha amache aria, obwate omoro omonye egesima ime giakama. Ege egesima kiamanya kobwata, giakamoka. Giansa gosokia amache amabariri. Oroche mwaye nkoyia amache, naende abwo nomanyete omonto akobucha amache, mwamacha kwenda koyia amache. Korwa ase atambe atambe, omonto ore ase okweanchera gw'okoyia amache. Ogotara ebitiiro bia nyama ase ogota gotiira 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 gotiira, gotiira mokora mpaka. chisomasolti mokoenda, ase enchera y'omonto oyomo omoriri oumorete echumbi ya ikomi. Echumbi ya ikomi ekogera moko omonto are ase okwera para. Eyio netabia embe. Yaani etabia engundo sana ngechiri nyore ngogwa prari nogo ekerango ati eke. Eh? Togancheti ekerango eti naye tata. Etabia embe ngechiri. Bono omanyete Aya. eng'o engoko y'omonto buya iga, omanye korageria engoko y'omonto echumbi. Eh? Engoko ema ema gokamoka. Kora iga echumbi nkoitere engoko. Tiga tata oboriri kwani tomanyeti. Yaya nango nabekere eye oyonde mwene akore rikuneni riane. Chitabi buna echi nechimbe sana Oh. nonye na chitabi abanto tafadhali nabasorora eh chitabi buna echi nechimbe engoko yomonto ekero omonto akogoseire genda moteina naki kwangoseire mwasolve eproblem tiga kwenda ko koikereria obororo ase e Tari eki gioka, tari eki gioka. Endamwamu naende gocha yasoa ase chimbebe iga bogeka bogeka. Okonyora ng'aki richwati erimo sinyeni nariario, riaimokire riria otayoka, riabwatire riasukire ebicharwoki korwa bwoye, riaretire kwago ime. Oboriri sana. Riasimora onye nebi nago kwabegete, riabeka emetagara ase eng'encho ekobwata bwango ase eminyaro biro. Abanto aba babwate rindamwamu ribero na emoko, Mosinyane nabarabwo iga, bakonya gosukia ebicharwa ebi okonyora osukire egecharwa Etabi korwa embe bwaye mono, sana. ochire osoire kwago, gose onye neke nago gwasimegete, otogora obeke omotagara, otogora obeke ase omonyarobira ng'a nabi, ng'a nabi birame bwango, ekero ache asirerie ekerato ng'a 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 orobebe ngocha iga arwo arenge. Naende abanto Eyio mbare na babwa- endamwamu embe, naende endamwamu eraite, mwanyagete iga ase mwabeta. Egetureri nkobwata kere ase abanto banga buna abwo. Ee. Naende nkobabogeria, Mochenche etabia enga buna eyio, motige endamwamu, ribero, naki? Endamwamu, ribero, na endamwamu. Nemoko, tomaeti naye. Naiyorera, ee, nemoko aye igo. Rindamwamu, rindamwamu, togancheti endamwamu, bono naro nobwate endamwamu kia monto. Abanto baminto tafadhali tiga totige ribero, eh, babugerie egetureri. Ase ayio, tiga mbabugerie egetureri. Baigure. Igo. Tiga ngetigere brief.